Shalom, horas madihita damang denang kumasabok syaon. Muayang masuk mahita tujamita minggu misericordias dumi. Adalah sopenatong kesehatan ini mata jemolo hita matangnya. Debata Jakoba para surana sumurung mauliate di pasar ukanami dia suruham nama dungan. Naik tumangon hatam kami Tuhan. Uka prohado pikiran nami asa maluda jalamat parpui hatam. Di bagasan Yesus kesumatayat kami asiram sapa. Amin. Di tadamang denang masa persian hatan di debata di hita tukut jamitata di minggutan sadarion di mana tersurat di Psalmen bidu 100 onom. Mamukasyan ayat sada saat rodi ayat 5 somong padilopisi. Haleluya. Madok maulihat mahamu di Jehovah ayat nama sabewa. Airo disaling lening naru asini rohanai. Tungi semana tu makatahon akka hagugon di Jehovah. Patu beki hon barita nai sudina. Martua maaka nama ngaradoti hukum. Natotong patu bahon hati orang. Saya mau ale Jehovah hobar tu halolomo ni di bangsa. Saya tikir maahu nariti-hiti hatomi. Asa upai ida hado haron yakana pililin. Asa walason halalas neroha ni bangsami. Mamuji-muji rapdo dohot parto hapami ido anggo saha. Dita karungan saha pusiaon madok mauliati. Mengucap syukur ima sada nama carikot di ngono ni hajama. Maka melatih saluhuna akan dengan bahasa ni debata. Molo tapi ete kidung jemaat nomor 420 sia matok sono. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Molo tah hitung do pasu-pasu ni debata di bagasan muta totu taha melatihon. Kita mensyukuri dan kita akan memuji Tuhan. Marsopa todoban di debata. Maka melatih pasu-pasuna di bagasan muta. Alai semodi do bangsoi molo tabiring turpuk jamita ton Psalmen 100 onomon dan gue lupa hita tu ayat sesudah turpuk tahun ima dosa ni halak Israel pahalau ni halak Israel uju di Mesir pe uju di halongonan nasi dah dibuan nang dosa Israel ditaruh kana kudang waka parmuluan nasida pahalau nasida nama sopan nasida tu kanan-kanan yaitu patung dari tuangan nasai parmungut-mungut nasida nasai totong mabahen hasusugon irohani debatana sida ido nataida sa sitongna habe tahibo to nasida debatana baluahun nasida membebaskan liberator baluahun nasida sian hatoban yang halak Mesir baluahun nasida manari hulu nasida di halongonani di pardadanan laut utara nama masuk nasida nama leon tahano nagok situasi loba dohot susu ima luar biasa asli rohani debata alai molo dihitung dosa sitong raka pabayanan nasida molo dida debataro pangalah nasida tentu daholo debata manggupi padua alai ubal gado asli rohani debata tu tonga-tonga ni ngulu nasinya. Ubal gadwa sini rohani dia mata. Alaniro totu ikon madok maulihate. Ikon masahaton las
atas ni roha puji-pujian tu ropan di debata alani salu ai di wahari nasida soal naidokna kamang kenang ada susu dibalas dengan air tuba marang naibara lupa kacang akan kulitnya inu nasida lupa nasida di isiro nama leon ngolu na tunasida isiro nama mas nasida isiro nama domani nasida isiro na balon nasida isiro nama leon akan ariko di bagasan ngolu nasida gabi manipil nasida selingkuh nasida tua kade mata siliman bal marsahur musen nasida dohotaka halak perbegu HP diorai di mata nasida alani pahala nasida dosa nasida ini tamaro uduk ni roha marsoba tu pada di mata ai di mata nama alaikum sallu alani do ihita saluna karo masabu siaon balgani asino ni holong ni mata kasih agape dan juga asini roha sola gratia asini roha ni mata balgasi itu hitung-hitungan minggu di sana itu na taida sasito alani di rokma tasigati matur puja mita tahun na percolo haleluya haleluya di dok labatanna marharowa doisian kata Ibrani Heber imana di wara haleluya puji Yahweh Tuhan haleluya puji ma Tuhan kuasa puji Tuhan alani dengan di masana dohot asiniro puji do de mata alani dengan di masana asiniro madok oleh hati bangsoi be madok oleh hati matu de mata ala asino kana nama Tuhan nasida ita pe di bagasan mulut madok oleh hati matu depan di mata ala asino oleh Tuhan di mata madok kan una lupa itu karena manusia zaman sekarang banyak mungkin amnesia lupa siapa yang memberikan berkat isi do nama ngalih pasu-pasu di kita ikut madok oleh hati di kita kamangina ahabenata zahlo tahamunati to depan di kita di lewat kita molo songono pehita ahabenarong kedata tahamunati karena banyak manusia yang stres, depresi, alaniana, marsa gimana? Di bagasan mulunong, habis aladang dihitungi mana? Pasu-pasu di mata dan makir di mana? Dan ada pakiriman. Alani, boleh kita biar kawan senang. Mari bersyukur, mandok mulai ada kita, boleh lihat kita guru, boleh kita marhosa, boleh kita mardalan. Bohita Allah si panganon taha malateo bohita mangun taha malateo pasu-pasu ni bakal ahamina taula taha malateo matu be bakal ale mahul lu sol pamat mole seolo lu sifata isarana kamang kenang rumah bantuan rotane dilihat gula kopi tes odo bantuan ane orang orang sama hado, gula lo, kopi lo, abis bui mana gula, dan di hamolatio, nang di masak, ayo do, sono do, di hamolatio. Kalau kita masih diberikan, kalau kita menghitung berkat Tuhan, tak hamolatio mah, mola rok pihak keperkiratan, mola rok pihak kasih tahu bila topan keras melanda hidup kita, bila putus asa, berkat Tuhan. Satu-satu mari hitung tah hitung mak kapas-pasu di mata bingung tong tamaru kita mantap oleh di dongane kita unang lupa kita kamang kena sutung amnesia kita tu lupa kita martanya lupa kita laho robar minggu doh hari minggu lupa kita mangiran ayah minggu di sunari mana lupa kita Tuhan marang lupa itu dijaga makuring giring-giring isarana
Napa yang ngotok kita? Anai lupa itu. Ya lo, anak masa. Lawatan anak dong. Manusia tidak mengingat Tuhan. Bagaimana orang yang tidak mengingat? Kita harus setia. Iko setia kita tu lepata tayo Tuhan tayo. Martanginga, mamuji lepata maka melatih bersyukur. Ahabena tazalo, ahabena arong di bagasan menutup, taham melatih. Dirok piau, hamalateo, dokter piau malateo. Songon dia pe, rupaku hamalateo tu lepata. Ayah pasu-pasu ni lepata bisa luruk nih di bagasan menutup. Dan buyau manalita, dan buyau marunutut. Ayah suatu ketika kita memohon kepada Tuhan, Tuhan pasti melihat permohonan manusia yang datang kepadanya. Ayah nari haulong ini lepata. Alanido, tu ini saya mana tu makata makahagon di jauh apa tu berita nasudin. Tu isema ima akazolma. Nah, saya betul maka melatih selalu di batu begitu akapasu-pasu di mata. Martua makan mengarau tiuhum do na betul patu pahon hati orang. Martua mahita molo patu pahon uhum hati orang kita mangulahon dalam di debata. Totok kita maknanya alai totok kita mangulahon lomo di roh debata hati orang na di bagasan. Alani taroma, saya yuk mau alih jauh bahwa partu haloromo ni bangsa. Saya pikir mau maride ya tomo. Asal beda hado harom ni akka na pilih. Asal malas sonalas nero ni bangsa mi. Memuji rabdo partu hakmi. Iyo marida hado harom kemakmuran, kejayaan, melihat berkat Tuhan. Bagaimana berkat Tuhan di dalam hidup manusia? Kita melihat hado harom, kekayaan, kejayaan orang-orang yang selalu berserah kepada Tuhan. Nah, saat tu melatih ni rohana di bagasan mulunau dua rupan dia pertama marhitan yang marhite pujuan, marhite pematang dua rupan dia. Lanima hitam karuna sahabat siapa? Asini rohani mata, dang nama untuk di bagasan mulut. Para siro hadu lepata. Guardi minggu tapi seri kerdias domini gok asli rohani Jehovah do tanon. Pesal betul ayat 5b. Topik ni minggu ta mangolu di bagasan holong ni lepata. Mangolu mahita di bagasan holong ni lepata. Holong ni lepata dan namarna sudah asya kabe di bagasan mulut holong rohana kita. Nak memani pilita, nak pesipata, lidu hapusata, nak pesipata, salah kita, alai asilo rohani lepata, di badua do kita, di rohani kita, di urupi do kita, soal bangsa Israeli, asilo rohana, ubal garo asilo rohana, dan ditinggal lo lepata, di do lepata do, marpamuati marham, midana sida, inaro, marpamuati rohani lepata, mida kita colma, lani, mangina, mari bersyukur, tahamulatih. Haleluya. Puji Tuhan. Tak puji lepata. Di bagasan kita. Tolong dan nama cebal kita. Tuhita. Maka mengaku kita kalau kita siap dosa. Tahi. Sai nama doa ko. Akan api bukit naik. Alanita puji. Rahmah hina mamuji pasangan perdebatan. Ganbari ganu tinggi. Upuji holong ni rohani. Upuji do holong ni rohani debata di bagasan kita. Alanido kamang kenang. Wedeta nomor 120 mado ayat 3 Orpe bola asini roha si pangasa honotoni si puji o kudo Jehovah ron dung rona pamanatoni uduk huhut laswaki mamuji asini roha mamuji asini roha nani tayo mana parjulu tahamate homa pasu-pasu ni nabadua homa kamaken taradut akka hati gorang dohot uhumna na pawaton akka makena napa dulu taulah homa rohana jala tapuji na ibana tasopama dewata na ta pasangan
Satia mahita tu. Unang gabe manipil kita tu debata seliban. Alai debata ta olah di mana tak sobat pati perjolo ido au do sahoba debata nina debata tadang jani maraku kau pada debata. Unang mamaraku tabai debata alai somba mai debata tahamal teu mai mana basu-basu nak tazalo asini rohani debata nak tazalo tahamal teu aha penaun di bahasa kita. Jangan menjadi orang yang amnesia, yang lupa akan berkat Tuhan alai hidup ma basu-basu debata macam kurang songon burung merpati lah kita yang selalu setia terhadap pasangannya. Kita pe songonima na setia dotong dua rupa ini mata. Kamang kenang kita karwa satu siapa. Kalau kita melihat marparpue pihawi, tubuh pihawi, jala oi mamulu itu adalah karena akar. Kalau tidak ada akar, mencari makanan, mencari air, pohon itu tidak akan tumbuh, tidak berdaun dan tidak akan berbuah. Songoni. Kalau tidak ada Tuhan, maka hidup kita tidak berarti. Debataro nama Tuhan yang masuk kita. Lihatlah Tuhan itu setia, punya kasih karunia. Tuhan Tuhan kita mengurupi kita di balasan buta. Amin martabat kita. Di batas Yahova para suara sungguh mulai dihatam nau putangnya pokok mati. Asir Muhammad cebol dari balasan buta. Alani wa melatih kami saluta tinggal di balasan. Jala udah duti kami akal kum go hati kurang. Jala tutong puji kami go di bagasan buta. Ay bodo nama aleo saluta kapasu-pasu bagasan buta. Saat di rumah kami Tuhan. Di bagasan Yesus matanya kami Yesus Allah. Amin. Horas.